Hallelujah. Amen. Yesu Kristu inkosi. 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 Amen. Bazalwane manje thathe ithuba ngibulise uTata umpostile. Ngibulise nakumama. Ngibulise kodwa abefundisi, ngibulise kubo kabantwana bakaThixo balapho abahlanjwe ngegazi elihle ngegama leNkosi Yesu. Amen. Amen. Ndibulela amandla kaThixo bangcwele. Hallelujah. Kwivesi bana ethi Reverend ngutata uLituka ndiyaxolisa kule ndatata uLituka umfundisi uLituka. Umfundisi uLituka eMthatha. Ndisindiswe ndinebandla ngapha kuTsolo, Salt of the World Evangelical Ministries. Amen bazalwane. Ndiyamthanda kakhulu ke uKristu Yesu. Amen. Apha ke kwivesi ethi Revelation chapter 12 verse number 11. Bamoyisile uSathane ngamandla egazi. Hallelujah. Nangamandla obungcwele samoyisela uSathane ngegazi likaKristu Yesu nangamandla obungcwele. Hallelujah. Xa ndimi apha kule ndawo ndibulela nje uThixo nami ngoba sekhaya lethu. Bangcwele uThixo nje unendlela zakhe. Hallelujah. Now I never thought about when Xesha lokugqibela ndisindisiwe kanti all the time lokhu bendidlala. Hallelujah. Apho bendiyakhona bendiyesu okwini. Hallelujah. Kodwa inceba kaThixo uthe uThixo wandenzela yona abazalwane bendingeke ndibonane noThixo. Hallelujah. But last year kwenzeka nje like a ball from the blue, unexpectedly, unintentionally, unknowingly, like Tibana noTata uSibande. Hallelujah. Through suspect no mama no sisi nokuzola. Hallelujah. Ndiyababulela kakhulu ke bangcwele ngekhaya lethu. Hallelujah. Apha ekhaya lethu ngiyaphila. Bazalwane. Hallelujah. uThixo amsikelele uTata nomama wakhe. Hallelujah. Siyaphila tata ngoba ezinkonzo ziyasondla every day. Hallelujah. Andisakwazi ukuphila abangcwele sivulela inkonzo zasekhaya lethu. Hallelujah. Umthandazo wasekhaya lethu. Hallelujah. Noma ndibona ukuliwa, ndibona ukuhlala khona kusenzeka ichaos, disorder, corruption, kwenzeka idisaster, ukubi uSathane esilwa, kodwa ngamandla ongena ekhaya lethu yachinja impilo yami. Hallelujah. And namsebenzi ke noSathane. Hallelujah. Because the devil does not chase away empty vessels. Hallelujah. Ndiyazazi ukuthi kaThixo ndibizwe uThixo and uneplan ngami. Hallelujah. But uSathane whatever plan ayenzako ngami akaphumeleli. Hallelujah. Because I believe kuYesu Kristu oyinkosi. Hallelujah. Inamandla eligama. There's power in the word of God. Hallelujah. There's power in the word of God. Thixo uYesu siyambulela ngoKristu Yesu. uKristu Yesu bazalwane pha John chapter 16 verse yokugqibela lapha uthi ehlabathini noma nembandezelo. Hallelujah. Kodwa ke yumelelani ngokuba mna ndiloyisile ihlabathi. Hallelujah. So nathi sifanele bazalwane ukuba soyise imbandezelo, soyise izilingo, singavumelani noSathane. Hallelujah. Hallelujah. Ezweni amagwala afuneka ngoba amagwala abazalwane lithi igwala xa liphambili lijike libuye libone malifithe phambili, libuye umva libone malifithe emva, li-end up elindingasithubeni. Hallelujah. Lingabelong anywhere. Hallelujah. So masomelele. Hallelujah. Ngoba ihlabathi lizoba nembandezelo, kodwa uYesu Kristu yena wanqoba. Hallelujah. So ngifuna sinqobe sifuze uTata wethu. So ndiyabulela kakhulu ngekhaya lethu. Bazalwane apho siyakhona siyezulwini sizibambe imfundiso. Hallelujah. Bazalwane so lahlekelwa apha ezimfundiso sizibambe sihlale kuzo. Uthi uyasiprograma, uyasakha, uyasitransforma, usenze basibe silungelane ngoba sizelwe thina kuThixo ngomoya, sikonyana bakaThixo. Hallelujah. So sinalongceba le esayenzela ngekhaya lethu. My Jesus. Tata ngithi sizohlala phansi. uThixo wandicela ngayo tata. Amen. Lo tata ngimboneke kafiki. Kusithiwa kuyeza ithatha. Wathi uThixo xa esithi ayishayekise uTata noTata umpostile uSibande. Ngathi tata njengomprofeti kaThixo uThixo uye wandixelela wathi bazalwane ayondawo yokuxoka. Kwathi xa esithi ungaxoka nginto kodwa uzungaxoki ngomoya oyingcwele ngoba lothe waxoka ngomoya oyingcwele akanakwazi ukugcwela kweli nakwelizayo. Amen. Wathi uThixo kum ngotata wathi umntana wami ngimthumile. Amen.
So yonke into azoyenza bazeniyiphulaphule uzotransforma uzotshintsha impilo zabantu ngendlela le ebesithi siyamkhonza ngayo uThixo ibingekho right. It was not accepted before the Lord, but through that plan kaThixo yaphumelela. Hallelujah bazalwane. So yesterday xa uzawusebenza namhlanje chikuphi wanithela ngayo again bazalwane. Hallelujah. Hey bazalwane. Amen. Yesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Akabonga uThixo, akabonga uKristu Yesu. Ngambona utata ethatha ipulpit. Themba kuzasanga namhlanje amen. Ezoshumayela. Hallelujah. Ezofundisa abantwana bakhe. Ukuthi ngamanye amagama, it is the fulfillment of the word that has been spoken before. uThixo wasibona wambona apha before uDavid abantu bekhona. Hallelujah. Kodwa namhlanje it is the fulfillment of the word that was spoken before. Ekhona nje efike kule ndawo. Hallelujah. Iyehla irate yecrime kule ndawo. Hallelujah. Efike nje wayithathela kule ndawo. This place is being now transformed. Hallelujah. AmaKristu kule ndawo azodibana abe mzimamnye. Hallelujah. uKristu Yesu. Hallelujah. Bonke abantu bale ndawo. Hallelujah. Bebekade bengenazindlebe zokuphulaphula izwi likaThixo. But now, because through the power of God, nentambiso athe uThixo wamnikeza yona, ngokunyathela apha utshintshe izinto. Hallelujah. Ithe plan kaThixo ngokunyathela amatata apha, it has been fulfilled. Oh, wazovelelwa Satan etabankulu. Hallelujah. Azavelelwa amadimoni etabankulu. Ngoba namhlanje it is no more. Hallelujah. Baze bavelelwa abathakathi bale ndawo. I'm not afraid of the devil. Hallelujah. Because the amazo lapha ngaphakathi kwamazalwane mkhulu kunalowo usezweni. Dilapha ngabangcwele because of ukuthanda kaThixo. Lithi izwe kahle because lento le izwi likaThixo. I-fulfillment lena abangcwele. Hallelujah. uThixo lazoyenza apha kule ndawo. Hallelujah bantwana. Kusisikelele uThixo kusikelele men of God. Useza uhamba amazwi. uThixo uthetha isithi bantwana. Kulungiswa ngoku the church of Jesus. The church, the last church that is going to be raptured by Jesus. uThixo kwi-4 corners of the whole world bantwana. Kwi-7 continents of the whole world. Uyadibanisa, uyahlanganisa umzimba wakhe. The soon coming Jesus. Hey Nkosi yami. Tata uthi uma ingcwele usezawunyathela kwindawo ezininzi kodwa kuthe wanyathela khona. Hey Nkosi yami. Sekonakele emzimbeni asathi uThixo ngaSathane. So kulungile mazwi ngoba kusaliseke owathethwa uThixo.